Asik. Yo, yo. Hei, hei. Ayo, mari kita berlendang bersama. Hei. Hu, hu. Hu, hu. Hei. Hei, hei. Hei, hei. Beli ini siap dadi pengganti gelah beli seperti cara tegangan tingkat tinggi. Parkir bungutnya. Ay, ay, ay. Wah, kudu kéto lantas. Wah, sing ada kéto. Hah? Sing ada kéto. Apa cak kéto nyanan dini lekad nyanan. Bungut cia. Yén masalah lekad sing kéngkén. Sing kéngkén. Sing kéngkén nyanan ngemang adan dulu. Maksudnya? I Wayan Festival. Sing kéto. Apa? I Wayan Pemutaran. I Wayan Pemutaran, cang mangadan. Ya, ya. I Ketut Gedé Lampu Majejer. Apa lampu majejer? Ah, cai to katrok dadi jelema. Oh, secara. Ini kenyem-kenyem kéngkén ini. To menandakan cang tuh semangat nawang li. Uli jam 2 cang perjalanan, nah jam 7 cang ke dini. Jam 7 ke dini. 5 jam perjalanan. Benar. Jangan ditatana apa melarang cang untuk semangat kita lo ngigel ini. Oh. Ya cang begini cara itu tuh kan artinya memang ku cinta sayang mengejar. Wah. Lekad to, lekad. Kere. Maksud panjang tuh kéngkén to. Artinya tuh karena liu masyarakatnya mabalih, otomatis kan harus lebih panjang. Panjang. Yén ku cinta sayang mengejar. Oh. Kan jelék ningalé. Yén suba panjang karena pokoknya kena dari Sabang sampai Merauke. Ini nawang, Cik. Ida dané né rauh ini salah satu peduli dengan laut, peduli dengan sampah. Mawinan ida dané mai teka. Yé, yén cang kan ningal memang sangat luar biasa. Apa ngaranang cang angob? Apa? Coba nak pikir, oh, kéné ramé nak mabalih. Sing demen ati ya. Cang uli joh dini, uli joh cang mai toton tumbén dani cang maninggal ke Buléléng, bagaimana tidak bahagia? Apa yang cang rasakan itu dia harus bisa mengungkapkan, mengapresiasi apa yang cang rasakan gitu loh. Jangan sampai ini Nah, itu lebihan betok. Bahagia sih bahagia, tapi cang kurang bahagia. Jadi ya. Perjalanan 4 jam ke sini cuma makan waktu 30 menit. Aduh. Iya, karena itu kan Karena apa? Karena kan banyak acara. Banyak acara. Banyak acara, makanya manfaatkan waktu selama 30 menit itu. Betul. Selain totonan raga maan ngaturang ayah dini, raga nawang masih daerah Pemutaran. Benar. Oh, jangan. Pemutaran. Pemutaran. Bungut nyai ini boleh, bungut nyai ini. Cicing. Ini makanya katanya. Nyai pepantet bungutnya. Eh, dadi sing ngomong kasar-kasar ngajak cang nawang li. Eh, nyai lén gini kasar berarti persahabatan tuh sangat erat. Erat. Tapi kan dia ngajak cang kasar jadi nawang li, cang tuh nak sensitif nawang. Ini boleh cicingnya bute kan cicingnya. Ini kayak gara-gara bungut nani, bungut nani, murah-murah ban bungut nani, eh. Murah-murah, murah. Sensitif kéngkén nih. Aduh, cang nak sensitif ya nih nawang. Lamun tolong nak, nah yén di panggung tuh da cang orang ngebeling nawang li. Hah? Lamun di panggung tuh mokoh adané nawang. Lamun di mokoh, mokoh pantet bungut nyai. Aduh ya. Masa mokoh ya megelem beling lah. Yé, lamun di panggung mokoh adané. Benar. Lamun di jumah mara beling. Lamun di panggung bajang adané, lamun di jumah mara tua. Oh, benar, benar. Tawang kéto tunian cetik ndasé. Bajang. Mara liu ada tua-tua perjane ngaku bajang. Bajang. Ya iyalah. Masa cang ngaku makurenan? Coba nali pikir tetuan yén cang sampai ngaku makurenan jadi apakah orang-orang itu semua percaya? Oh. Kan ada unduk, yén cang mikir naik-naik orang bajang tapi basangnya kéné, oh, cang bajang no. Eh, kurang sih benar. Yén ba yang orang sing tua berarti raga seneng mainnya bebas raga. Iya, lengah iya, ya sing ngerti ya, ya. Di lengah adané dija cang ada majalan cara kéto buktiné cang biasa majalan. Biasa, di kan? Pemikirannya seperti itu nah. Yén cang sampai ngaku makurenan ngajak li orang-orang tidak percaya. Weh. Yén di jumah mara nak percaya. Lamun di panggung cang ngaku makurenan ngajak li nak sing percaya, yang ada nak tong orang nih. Ku Cita Dewi no, mindah tata tutup kuluk nih. Nyén orang ke kuluk. Nih. Ci orang kuluk lo. Apa lo? Kuluk ci orangé. Aro mémén cang ugan cang kenalin ya mulih cang gén, kéngkén kan uyut mémén cang. Kéngkén lo. Eh, dah, gitu ya. Wah. Nyén ada kuluk gedé kéné cuma deh gitu ya. Weh. Percaya kayak prakéwah cang di restu pidan ngalih nénék nemu nénék. Kéwah nyén di restu. Kéwah. Di jaba bakat kéné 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 nih. Di got, ah. Eh? Eh, di got memangné cang barang bekas. Bén aku jadi jak misi kéto, bén cang pidan sekonén ngajak iya, Kak, nah. Iya. Nak bagus tunang cang. Wih, udah nyerah tunangan. Iya, weh, ada paling berkesan tuh ya, bagus. Bagus. Bos sugih, lah tanah, lah carik, bejak merestu, bejak setuju, mémén cang tinggal ngalih duasa, suut cang nasi. Kan luwung tau. Memang cang nawang tunang Yoni pertama. Iya. Bagus. Bagus. Sugih. Sugih. Waliu ngelah tanah. Oh. Tapi pejalané kéné. Melincar. Misi melincar. Kéto pejalané. Oh, limané ping dasa makayungané, oh, né ping depoké. Oh, nyai fitnah, nyai. Beng aku ja misi kéto, sing kan to cang suut. Apa gara-gara nyi suut koné bagus sugih? Sanggah né bas linggah. Apa hubung nih? Nyai yén sanggah linggah to kan luwung. Oh. Berarti Betara yang guru kéné melinggihné bebas. Timbang sanggahné cenik. Yén cenik meseksan aku mondék, kemondék ulung. Nyak bén mara né terakhir bén. Ngelanting milu saya, milu saya. Memangné kernet. Sing masalah kéto nah. Memang pertama kali cang mulih sok iya to ya. Oh. Ramah méméné. Ramah. Ajar. Ajar. Kéné ya. Uli dija, Gék? Gitu ya. Ah, iya. Yén adané, Gék, ya tangga cang. Kéné. Ah. Uli di Kuta, Bu. Uli sai ireng dewang. Di Jombang ada rasa. Pastilah. Rasa tetangga juga bisa kangen kéné ragan Bali. Kok sing ketemu. Sing dadi. Sing dadi kéto nang wali, raga tujuan raga tetep kan moksa, moksa. Nah, sing dadi kéto. Tetapi iraga saat ini kan sangat bahagia. Iya. Walaupun kita dapat waktu sedikit, betul, tetapi rasa bahagia pisan iso ikut menghibur neng pemutaran ini. Benar, benar, benar. Bagaimana caranya kita sebagai ulama memberikan support pada masyarakat, gumanti sida ningjapan kariwekas, gumanti pemutaran semakin jaya. Semakin jaya, Singaraja semakin jaya. Betul. Benar, benar, ya, benar. Inggih, para sedaya lan sedulurku kabeh, para braya, para sameton sami sané sampun rawuh. Ah, sané wau. Ah, kula saking STI Bali wantah magegonjaken. Ritatkala. Ritatkala. Wénten atur kula sané iwang, kula nunas geng rena pangampura. Sané kaping untat, saiki kula sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om.